Plant ya Nyamaya Ward ni chama ya NDCP tunasemanga sikiza ground, tunasemanga one town. So mi ningependa kushukuru eh, IPC vile wanaendelea kuconduct hii election. Uh, ni cases kidogo tu charges zimeonekana. Tumesikia kuna magoons wako pale wanatembea na marungu hapa na pale, hatuwezi elewa nani ameleta hao magoons, but ile kitu tunaweza ambia watu wetu wapige kula yenye amani. Already watu wa Nyamaya washa decide. Sisi aspirants tulifanya mtihani yetu, sasa ni wakati wa voters washaisa mtihani watupatie marks yetu. So kila mtu atulie, wananyamaya wachague kiongozi wao vile tulikuwa tunauza sera, wachague kiongozi mwenye ataweza wasaidia. Hizo mambo za serikali kufanya goons na kununua kura kila mahali, hiyo hatutakubali. Tuko hapa tupate kiongozi mwenye haki, mwenye amechaguliwa kwa ballot. Yes. Omweshimiwa ase ekegusii, abanto ase chipolling station chinde, abanto besokirie ase abake kegima, nki orabatebie? Eh, bado chinsa nchire omanyete chinsa echi bono abanto bachire chigasi ngosoka bare twase basaba iga gaki baranche basoke mapema before polling station chirasiekwa bache bake Eh, basoke bake chikura bachore omorai omocha omorai nabo bagochora igo batasogete bake chikura eturnout ebe nse Abasangi nabachorere abarai batatagete, igo tiga basoke bachore omorai oria batagete, bamanye torabakorere emeremo. Eeh. Asante sana mheshimiwa. Kwa majina naitwa Bethwel Seth, Mheshimiwa Bethwel Seth kutoka kule Kisumu. Mimi ndio coordinator wa DCP Kisumu Nyanza, Kisumu mzima na Nyanza mzima. Kwa siku ya leo tumekuja huku Nyamahia kuhakikisha candidate wetu by the name Saul Nyonge tumeweza kuhakikisha kila, kila station tuko na emergency, tuone ni nini haswa kinafanyika katika kituo na kwa ukweli tumejaribu kutembea kila kituo, tumeona ni nini haswa inafanyika. But I want to tell the government, this one is I'm addressing the government, specifically the regime of UDA, that please do not intimidate, do not intimidate the voters by sending the goons using a different people to do that. We are not going to tolerate that. We as the DCP party, we have seen that in Narok, we saw, we saw that in Mbeere North, and we are not ready to see that in Nyamaiya ward. In Nyamira, we have wards which we have our candidates. One, we have here Nyamaiya, the another one is Ekerenyo ward. We want, we want to tell the government, if truly, truly you need the peace in this country, as you have been saying, led by the President William Ruto, then please, this is the time to let people exercise their democratic right. We are not going to allow anybody linked to, you know, to government that you are coming to intimidate the voters, giving them money, you are bribing, even at the polling station. We are not going to allow that. Nice. We don't allow you to use the guns, and if that might be, then we are also ready for that. Thank you so much. Egopia, egopia, egopia. Mbuya mono, inche ase amarieta nkorokwa Daniel Nyeri Nyandiko, bono nakabeire omokansora ase eward eye ya Nyamaya, naende igo nkoakera ekura iga ase egesieri. Korwa buna chikura chiaakirwe ase mambia, aiga ase egesieri omorembe obeire okororekana, naende eturn-up yabeire egocha buya sana, abanto nigo bagenderete goaka chikura nomorembe, na usalama nigo ere ororo. Lakini rende amang'ana aria twabeire tokoigwa korwa chinsemo chinde, amang'ana buna aria akorekana ase emo ya Bondeka na Mang'ong'o, amang'ana aria akorekanire abanto baitirwe ensemo ya Matierio, amang'ana ayio nigo tokoyarania ase eriogi rinene ng'a binto kabia biria ntotageti birorekane. Na amang'ana aria twarora abanto chiguni chikoretwa na nabakwerende korwa ase ensemo ya bosongo, na omwesimigwa korwa ensemo ya bosongo, keria negento ki'obosooku obonene sana. Iga achorire arende ensemo ya bwoye aria, twaegwe ribaga ri'ogochora abanto baito, ekiagera abanto baito mbamanyete abanto babo bagochora ng'a mbarabwo abo. Abana aba nabaito bonsi, igo Ntomanyeti ng'a omonto togochora noroyio oyo, lakini gotobetereria ng'a nki batagete tokore, ayio intogotaka. Ototagete chikura chi'omorembe, naende twegenire buna abanto baakire chikura, na baria batararwa ase chinka tiga bache baake chikura, ekero tokore chikura echio tokorenga. Mbuya Kabisa, mono. korende amarieta ao.